Croeso i gynllun gwers nesaf tîm pobl ifanc egnïol Ceredigion Actif. Ein bwriad gyda'r fideos yma yw i amlinellu gwers 4 rhan mewn fideo byr. Y 4 rhan bydd twymo fyny, datblygu sgil, y prif weithgaredd ac fel gallen wahaniaethu'r wers. Nod y wers hon yw dysgu a datblygu'r sgil o ddriblo gyda'r traed. I dwymo fyny, gofynnwch i'r plant wneud 30 eiliad o redeg yn yr unfan a 30 eiliad o neidio. Cofiwch ymestyn cyhyrau'r corff hefyd yn enwedig y coesau wrth wneud ymarferion fel squats a lunges. Mae driblo ar traed yn sgil sy'n bwysig mewn pêl-droed, ond gallwn hefyd gicio pêl mewn rygbi. Ceisiwch annog y plant i gadw'r bêl yn agos i'r traed, defnyddio rhannau gwahanol o'r droed, a hefyd defnyddio droed chwith a dde i berfformio'r sgil. Wrth ddod yn fwy hyderus, gall y plant geisio loncian neu rhedeg wrth ddriblo. Gallwch ddatblygu'r sgil drwy wneud rasys unigol neu fel tîm. Defnyddiwch y cerdyn sgil a'r fideo fel esiamplau i'ch helpu. Mae'r cerdyn hwn yn y bocs aml sgiliau sydd ym mhob ysgol, neu gallwch weld y cardiau ar ein sianel Teams Ceredigion Actif. Gallwch sganio'r cod QR i weld y fideo yn uniongyrchol. Edrychwch ar y weithgaredd hyn, sef gogledd de dwyrain gorllewin, fel esiampl o sut mae datblygu'r sgil o ddriblo ar traed. Gall y plant wrando ar gyfarwyddiadau'r athro a driblo i fan penodol mor gyflym â phosib. Gallwch addasu'r gêm ar gyfer sgiliau eraill hefyd. Gallwch hefyd amseru neu gwneud ras gystadleuol mwyn rhoi pwysau ychwanegol ar y plant, ond cofiwch atgyfnerthu bod y sgil yn cael ei berfformio'n gywir bob tro. Defnyddiwch unrhyw linellau ar yr iard neu coniau i'ch helpu. Bydd defnyddio man gwastad ar yr iard neu cae yn gwneud y sgil yn rhwyddach drwy atal y bêl rhag rhedeg i ffwrdd. Gofynnwch i'r plant ddefnyddio rhannau gwahanol o'r droed i ddriblo'r bêl. Ceisiwch gael y plant cryfau edrych lan drwy ofyn cwestiynau fel sawl bys dwi'n dala lan. Bydd hyn yn ei annog i weld beth sy'n digwydd o'i cwmpas yn debyg i sefyllfa gêm. I wneud yn anoddach, heriwch y plant i ddefnyddio pêl llai o faint fel pêl tennis. Cofiwch asesu'r plant drwy gydol y wers i ddylanwadu ar eich cynllunio ar gyfer y wers nesaf. Diolch am wrando.